Ayan guys, matagal na magpapasok. simulan mo sa ating video na Ano guys, manok na mahalin ko pula, na mag-vlog. part 3. 4. Yan lang guys. Part 3 ba guys? Hello, magandang gabi. Welcome back. Nakaraan guys. Nakaraan part 2 eh. Para guys, Pag ikaw nakilala ng bangs na, ano mo? Matutuwa si Missy.